Pemirsa, kita memasuki habar nang penambaian. KM Niki Sejahtera jurusan Surabaya ke Banjarmasin mengalami masalah hingga menimbulkan kepulan asap nang berasal dari bagian depan kapal. Terjadinya kebakaran pada kapal tersebut tepat wayah berada di perairan utara Masalembu, tengah hari Kamis 1 Agustus 2024, sekitar pukul 14.00 waktu setempat. Namun hingga tengah hari ini belum ada kabar kapan tim Basarnas wan bubuhan penumpang KN Niki Sejahtera tiba. KM Niki Sejahtera jurusan Surabaya ke Banjarmasin mengalami masalah hingga menimbulkan kepulan asap nang berasal dari bagian depan kapal. Terjadinya kebakaran pada kapal tersebut tepat wayah berada di perairan utara Masalembu, tengah hari Kamis 1 Agustus 2024, sekitar pukul 14 waktu setempat. Sedangkan pada pukul 2 WITA dini hari Jumat 2 Agustus 2024, tim Basarnas Banjarmasin langsung melakukan evakuasi wan penjemputan penumpang kapal untuk menuju terminal penumpang Bandarmasih Telaga Biru, Banjarmasin Barat. Namun hingga tengah hari ini belum ada kabar kapan tim Basarnas wan bubuhan penumpang KM Niki Sejahtera tiba. Rini Septiani, keluarga salah seorang kru KM Niki Sejahtera, wayah takoni Prima TV mengaku dua kali datang ke terminal pelabuhan untuk menjemput keluarganya tersebut. Pertama kali dapat habar dari kakaknya bahwa kapal nang ditumpangi keluarganya tersebut terbakar pukul 2 dini hari. Kemudian pada pukul 4 WITA dirinya menuju pelabuhan. Namun mendapat habar dari petugas setempat bahwa tim Basarnas wan seluruh penumpang kapal akan datang pada pukul 10 WITA. Namun hingga saat ini justru kadada habar. Wan diperkirakan pukul 14 WITA, tim petugas akan mulai sandar di pelabuhan penumpang Terminal Penumpang Bandarmasih, Telaga Biru, Banjarmasin Barat. Dari, kan informasi pertama dari jam 4 subuh. Habis itu sudah 4 subuh ke sini, terus tuh kadada bulik, habis itu jam 9 biar ada di sini lagi, sampai jam segini. Lagi. Siapa pian? Sepupu. Sepupu. Sebagai apa di kapal itu? ABK. ABK. Tapi sempat dapat kabar lah. Sempat. Awalnya dapat kabar dari mana, pian? Dari kakaknya, kakak yang kerja itu yang jadi ABK itu nah. Kakaknya di mana? Di Surabaya, di Madura. Menyampaikan bahwa ada kejadian itulah. Iya, dan dia tujuannya ke Banjarmasin ya. Ini sudah dapat kabar kah terkait sepupu pian tuh? Iya, sudah. Iya, alhamdulillah sehat aja ya. Tapi untuk nomor ininya belum bisa dihubungi. Nomor orangnya yang sepupu kami itu kada bisa, cumanya sudah nelpon dari HP kawannya. Oh, sudah berkontak HP, pakai HP kawan. Inggih, mengabari keluarga di sana. Inggih. Oh, yang mengabari kakaknya yang di sana tadi. Inggih, pakai HP kawannya tadi. Bahwa sudah selamat ya. Jadi ini nunggu di sini aja. Sekaligus mengambil lah. Inggih. Awalnya sempat khawatir dia lah. Inggih, khawatir itu pasti kalau saya.